E luna di mei aki nos lo papia di algun tópikonan manera Ellen White òf Charles Darwin, ken tin rason? Bo tin gana di sa? Òf tambe nos lo papia di e puntonan klave pa felisidat integral i tambe otro tópiko ta matrimonio, un fábrika di biuda? Tur esaki i mas den bo revista di e luna di mei. Pa pregunta semper òf pedido, app nos na 685 40 37. Skucha nos live tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i wak nos live riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. E famia ta e promé espasio edukashonal pa hende. E ta e ambiente iremplasabel pa e kuido, protekshon, sobrebibensia, sosialisashon, edukashon di balornan ku e meta pa produsí komportashon saludabel di tur su miembronan. E Ensiklopedia di Salú i Edukashon di e Famia ta konsistí di kuater tomo ku ta wòrdu elaborá dor di spesialistanan prestigioso pa trata e nesesidatnan di e famia moderno. Un obra esensial pa prevení enfermedat i produsí hogarnan felis. Den un lenguahe fásil pa komprendé, e ensiklopedia ta ofresé estudionan profundo tokante e salú integral di kada miembro di e famia, e kuido di e mama promé, durante i despues di embaraso, e preparashon pa e parto, e kuido di e beibi i durante di su promé añanan di bida, inkluyendo e ambiente, e nutrishon, desaroyo físiko i problema sikológiko, e salú seksual di kada integrante di e hogar, desórden seksual di e hòmber i e muhé, solushon pa konfliktonan matrimonial. E obra ta kontené informashon di mas ku kuatershen enfermedat i nan tratamentu natural médiko o di sirugia, inkluyendo konsehonan práktiko pa alkansá e bienestar físiko i emoshonal ku ta aportá na un bon ambiente familiar i relashonnan optimal paden i pafó di e hogar. E ensiklopedia ta presentá grafiknan, blachi di informashon, ilustrashon i tabèlnan komparativo ku ta hasi e lesamentu i komprenshon di e diferente kapítulonan mas fásil i agradabel. Salú i edukashon pa e famia lo yuda bo konosé bo sernan kerí mihó i prepará nan pa e futuro di un forma sano i konstruktivo. Kalidat di bida ta nifiká disfrutá di salú, edukashon i amor den famia. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Prioridat, e revista number un ku e edishon nobo nobo di e luna di mei, intitulá Emoshonnan, nan ta bon òf malu? Den e luna di mei aki nos lo papia di algun tópikonan manera, Ellen White òf Charles Darwin, ken tin rason? Bo tin gana di sa? Òf tambe nos lo papia di e puntonan klave pa felisidat integral i tambe otro tópiko ta matrimonio, un fábrika di biuda? Tur esaki i mas den bo revista di e luna di mei. Pa pregunta semper òf pedido, app nos na 685 40 37. Skucha nos live tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i wak nos live riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos stay back huntu ku bo despues ku nos a duna bo espasio pa bo por like, pa bo por share, pa bo yama un hende pa sintonisá bo programa di bo revista Prioridat pasobra manera nos a menshoná lo e ta interesante. Emoshonnan ta kosnan ku sigur ta hasi. diferensha den un hende su bida. Dus eigenlijk si bo wak bon hendenan ta sernan emoshonal den totalidat. Pero e punto ta kon nan ta wòrdu manehá ta einan e kos ta sinta, ta einan bo ta mira for di baby te na grandi. Ya, nos ta ban trata esaki. Emoshonnan ta bon òf nan ta malu? I nos ke invitá bo tambe oyente pa bo por pasa na Servisio Edukashon Hogar i Salú aya na Plaza kaminda bo paña bo revista Prioridat i tambe diferente otro materialnan di famia, espesialmente e buki di Positive Mind ku sigur ta yuda bo deal ku emoshonnan. Tin diferente tèstnan den e material aki ku ta laga bo konosé bo mes den su profundidat. I mi ta bai den mi saludonan, promé mi introdusí nos invitado djawe ku ta kla pa kompartí ku nos. Bo sa mi si mira ku e ta wak aki den. Sí, mi ke manda mi saludo tambe pa Ali i famia aya na Boneiru i tambe pa un i tur ku ta sintonisando nos i pa materialnan di Servisio Edukashon Garcelo pa e revista Prioridat bo por aserká na Libreria Words of Hope na Kaya Pos di Amor number unu, anto bo por komuniká ku nan na number di telefòn shete nuebe seis sero nuebe diesun i tambe na Aruba, p'esan ku ta sintonisá na Aruba un un saludo pa famia Henriette. Ah, danki pa boso sintonia tambe famia Zink. Danki pa ta ku nos i un i tur ku ta sintonisando um, na Aruba. Boso por pasa na Kaya Pos Chikitu 47A. Anto bosan por komunika na e numbernan di telefòn. Fon. Mi tabata tin e number aki mi dila dilanti. Sí, na 5840777. 5840777 boso por adkerí boso revista Prioridad i tambe materialnan di servisio edukashon hogar. Hogar y Salú. Tambe un saludo pa mi regia cu ta bisando Renisca feliz atardi mi dushi I'm back we al come back mi regia e ta bisa un dia y un siman bendiciona pa Rena y oyentenan di Prioridad y invitado di awe tardi exito cu e topico di programa awe tardi y tambe pa Mila Mila feliz atardi pa bo tambe tambe Raila Jurena Jurmais Ridaniel Winster danki pa boso sintonia Jenny ah Lynette feliz atardi Yo nan tin asina tanto hende ku mi tin ku manda mi saludo p'e ah Merle tambe Benjamin aya na Heavenly Home un feliz atardi pa bo Benjamin pero laga mi bai den mi tempo nos tin hopi kos di dialoga awe tardi hopi kos mes sinti libre pa hasi bosan pregunta duna bosan komentario riba nos pagina di Facebook. Of via di e platiforma ku bo ta sintonisando nos. I awe ta hari huntu ku nos mi tin señora Marilyn Overman. Ta un privilegio pa mi tin e señora aki huntu ku mi. Señora Marilyn, felis atardi, danki pa ta huntu ku nos den nos programa Prioridat. Bon tardi oyentenan, bon tardi, danki pa e invitashon i pa mi ta un plaser di por sirbi boso awe tardi den e programa aki. Mi ta spera ku boso lo Kompartí ku nos tambe, hasi boso pregunta pasobra nos t'ei i nos ke bai den e práktika di kon nos manehá nos emoshonnan. Pasobra esei ta hopi importante pa nos sa kon nos manehá nos bida tambe si nos ke papia ku nos ke ta felis. Yes, asina es, señora Hopi Marilyn. importante, sí. Pero pa oyentenan ku ta deseá di sa, pasobra tin algun ku konosé e stèm i konosé e persona, pero tin algun ku no. Ken ta señora Sí. Marilyn Overman? Bon, tin asina tantu kos ku mi por konta, pero mi ta tene kòrtiku, sino nos no ta yega sufisiente tempu pa e parti di emoshon. Mi nòmber ta Marilyn Overman Todei. Mi ta kasá, mi tin tres yu. Ya basta grandi, 38, 37, 30 aña, mi a studia pa trahadó sosial basta tempu pasá. M'a traha 34 aña den servisio di gobièrnu komo trahadó sosial den diferente funshonnan. na Sociale Zaken i tur e organisashonnan ku a sigui despues di Sociale Zaken, ke meta tin Dienst Werk en Inkomen, últimamente SOAW, komo trahadó sosial den diferente áreanan di e trabou. Ku esei mi ke indiká, por ehèmpel, den mi a traha den afdeling jeugdzorg, mi a traha ku mamanan hóben soltera, mi a traha ku hendenan ku ta buska trabou, hendenan ku ta kobra ònderstand. Anto e tabata pa ami un parti di mi bida kaminda mi a eksperenshá i mi a masha hopi eksperensia mes pasobra Esei pa ami tabata e konfirmashon ku Dios a krea nos kada un úniko. Pues, nos por hasi investigashon i bini ku teorianan i métodonan kon pa atendé ku tur sorto di problema den nos den áreanan di nos bida, pero nos no por simplemente kue un método aplik'é di e mesun manera riba kada hende. No. Pues kada hende ta diferente i aki rato ora nos bai den e e área di emoshon tambe nos lo tochi esei pasobra no ta nos kada no ta nos tur ta eksperenshá òf ta manehá nos emoshonnan na e mesun manera. Yes. Dus ku esei mi ta spera, si bosnan tin pregunta libremente, loke bo ke sa, hasié libremente. Mi tin an, mi m'a ba ku penshun un par di aña pasá kaba, pues mi no ta aktivo den servisio mas komo trahadó sosial, pero bo sa ora bo tin un yamada riba bo bida, E yamada ei ta keda te ora ku bo no Dios tuma su rosea bek. Anto ku esei bisando mi ta trahando ketu bai komo trahadó sosial hasiendo diferente proyektonan boluntario. Anto esei ta yena mi ku satisfakshon pasobra mi ta kumpli asina ku e propósito ku Dios tin ku mi bida aki ta di sirbi. Amen, amen, señora Marilyn. Yo riparando ketu riba emocionnan ta bon of malu. Anto e artículo aki ta na página 12 di nos revista Prioridad. Anto e ta skibí tambe pa Maria Teresa Distint, ku tambe ta un trahadó sosial ku maestria den medi den mediashon i resolashon di konflikto. Anto el a skibi esaki for di Spaña. Anto e ta kuminsá asina aki, e ta bisa, Nos ta bibando den un époka di hopi inseguridat, den kual tin situashonnan hopi konfuso. Nos ta pasando den un krísis ku a hasi impakto riba tur área di nos bida. Un vírus a enfatisá ainda mas e káos rònt di nos i a saka tur kos for di balans. Ate ta sigui menshoná, For di komienso di e pandemia, nos eksistensia, trabou, relashonnan, salú i prioridatnan a kambia. Pero mas ku tur kos, i kisas sin realisá esei, nos emoshonnan awor mas ku nunka ta riba alerta. I na sierto momento di nos bida, pensando riba emoshonnan, por duna nos sintimentunan di inkietut, angustia i inseguridat. Awor, e ta sigui bisa tambe, ora ku, eigenlijk tur esaki ta ora ku realmente emoshonnan no ta bon ni malu. Pero e pregunta ta bin, Kon nos ta rekonosé nan òf kon ta deal ku nan adekuadamente? Señora Marilyn, komo trahadó sosial i tantu aña di eksperensia, mi ta kere despues di lesa e introdukshon aki, e promé kos ku lo mi tin ku puntra, kiko ta emoshon? Sí, kiko ta emoshon? E ta parse algu masha sientífiko, teorétiko masha leu di nos, pero nos tur tin emoshon. Nos tur ta traha, krea ku nos emoshonnan. No nos tur ta ekspres'é na e mesun forma òf den mesun momentu, pero ami, pa ami, emoshon ta bon. Paso ta esensial pa nos komprondé ku kada emoshon e ta importante pa nos mantené un balans den nos bida. Paso nos nos e emoshonnan nos no por ta kontentu tur ora, alegre tur ora. Esei ta un emoshon. Nos gusta si, hopi kos. Alegria ta algu ku nos ta ekspresá masha liber. E ta akseptá tambe pa nos hopi bia ekspres'é liber asina. Pero ke tal di miedu? Esei tambe ta un emoshon básiko. Por ta mi ta kuminsá kaba drenta e tópiko un tiki Adelante, mas señora aleu. Marley, adelante. Pero e emoshonnan ta miedu, alegria, nos tin bo ta sorpresá, bo ta verdriet òf bo ta rabiá òf bo tin asko. Tur eseinan ta emoshonnan ku nos tin. Importante ta pa nos por rekonosé kada un aki ratu, por ta nos bai un tiki mas den detaye, pero pa nos rekonosé ora ku nos algu pasa ku nos. Por ehèmpel, un ehèmpel masha simpel, un hende a trapa mi dede di pia, anto e no por yuda. Kon mi ta reakshoná? Kon mi ta reakshoná? Mi a sinti doló. Ora mi sinti e doló ei, mi ta mi kurpa outomátikamente ta duna un reakshon. Anto e reakshon ei nos ta yam'é emoshon. Anto e por ta ekspresá diferente manera. Por ta mi ta rabia òf mi ta bisa mi ta mi ta Mi no por ta kontentu, tòg? Òf si? Mi por ta kontentu si wende trapa mi dede? Mi ta kere. No, ami, ami sigur lo no ta. Pero por ta mi ta bisa e hende ei ta pa mal el a hasié, dus mi ta haña asko. Einan bo ta wak ku mi ta konektá e loke mi ta sinti ku loke mi ta pensa. Anto esei ta loke mayoria bia ta trese e problemanan ku nos ta haña nos mes konfrontá kuné den bida. Pasobra nos ta mara e loke nos sinti ei na loke nos ta pensa di e hende òf di e hendenan. Kaminda no nesesariamente mester ta asina. Anto, mi ta mi ta haña great ku señora Marilyn a drenta den e área aki, pasobra ta e siguiente pregunta lo a bini mesora, kiko ta e sintimentu e ora ei? Pasobra, bèrdat, tin hende ta pensa ku E tristesa ku mi ta sinti, ma di ki ta un sintimentu. En kambio, lo si mi wak bèk riba lokual ku señora Marilyn a menshoná, e ta un emoshon básiko, ku ta eigentlik ta un tristesa. E ta tristesa, anto mi tin ku Entonces, kiko ta e rekonosé. diferensha entre nan? Sí, mi tin ku rekonosé loke mi a sinti. Mi a sinti tristesa. Anto e motibu pakiko mi a sinti e tristesa ta bira e, laga nos yam'é e mi ta balorá, mi ta mi ta duna un balor na loke mi a sinti. Pasobra ta e úniko manera ku mi por ekspres'é. Si mi no duna un balor na loke mi a sinti, mi no por ekspresá, splika kiko mi a sinti. Right? Si un, si por ehèmpel, laat mi duna un ehèmpel, si mi mama muri, e ta hasi mi, mi ta sinti mi tristu, mi ta tristu, mi ta sinti tristu, asina mi por splika un hende. Bisando esaki mi mi ta smile pasobra mi ta bisa kon mi ta hasi splika un hende ku no a pasa den loke mi a pasa den kiko mi ta sinti pasobra e no e no a eksperensh'é. E no a eksperensh'é. Anto einan nos tin ku bai para ketu anto respetá otro pa ku loke nan ta Eksperenshá ku ta e sintimentu i loke nan ta si e ta hopi e ta un tiki difísil pa bo splika presis kiko ta e emoshon anto kiko ta e sintimentu pero laga nos purba bisa ku e emoshon ta bin outomatis ora algu pasa mi anto e sintimentu ta e balor ku mi ta duna loke mi sinti. Nos por Splik'é asina. Anto ta lokual ku e revista ta menshoná tambe, pasobra e revista ta bisa kinan emoshonnan ta ser konsiderá komo eventonan mas puntual produsí pa stimulashonnan eksterno. Dus nos por bisa ku nan ta un proseso ku ta aktivá ora bin un deskilibrio ku ta move e rekursonan disponibel pa bolbe na un ekilibrio nobo. Juist. Dus e tin un influensia di kosnan E ta eksterno. algu djafó. Juist. Algu djafó, dus e parti ku ta bini, ku ta influenshá mi, ku ta lanta e emoshon ei den mi, anto mi ta reakshoná riba dje. Tambe nan ta bisa sientífikamente ku e emoshon no ta dura largu, hè. E ta algu mas bien ku e ta e ta sosodé, anto el a pasa. Anto e sintimentu ku mi ta mara na dje ei. Esei ta por dura hopi mas largu. Juist. Anto e revista ta menshoné esei pasobra kina ta bisa bo den un e tabèl ku e revista ta menshoná e ta bisa apart ku emoshon ta e reakshon sosio sikofisiológiko pero e sintimentu ta aparesé despues di emoshon. Juist, aha. Anto e ta bisa bo na di dos parti di sintimentu ku ta manera señora Marilyn a menshoná e ta e interpretashon di reakshonnan Emoshonal anto nan ta dura largu. Sí. Versus emoshon no ta dura largu. No. Bo sa, e parti sintimentu tampoko no nesesariamente e tin ku dura largu. Mm, splika nos. Mi ta bolbe bai bèk, pasobra loke mas tantu hende por rekonosé ta ora mi pèrdè un ser kerí. Mi pèrdè un ser kerí, mi ta sinti mi tristu, anto mi ta yora. Nos ta rekonosé esei? Ku ora mi sinti mi tristu hopi bia mi ta yora. Nos ta bin bèk riba esei tambe aki ratu over di e yoramentu ei. Pero tin hende no ta yora tampoko. Sí. Si mi aseptá ku e ser kerí aki, ku nos ta kreyente, right? Nos ta kreyente, nos ta kere ku e ta na un mihó lugá. E no ta sufri mas, e ta bon kaminda e ta. E ora ei ami, si mi aseptá esei, e parti di sintimentu no ta dura hopi largu. Pasobra mi ta aseptá ku mi a pèrdè e hende, mi no ta hañ'é bèk, ni maske kon tristu mi bira, ni maske kon largu mi yora, mi no ta hañ'é bèk. Mi ta aseptá e ta na un bon kaminda. Kaminda e ta, dus lo mi tin ku siña biba sin dje. Anto aseptá, laat mi pone asina aki, own, own e doló. No, no neglish'é, no, no skond'é, no ignor'é, no skond'é. Own e, e ta hasi hopi doló. Anto esaki por ta ku otro emoshonnan tambe. Rabia tambe, por ehèmpel, tambe ta un emoshon ku por wòrdu ekspresá hopi fuerte, tambe por dura hopi largu, años un hende tin rabia, ta kana ku rabia over di algu ku a sosodé òf ku hende a hasié. Pero si bo para ketu, analisá, okey, e kos a pasa ku mi, anto el a hasi doló, Mi ta rekonosé el a hasi doló, ok, pero mi bida ta sigui, anto mi no ke keda biba ku e doló ei. Pues, mi ta bisa, ok, mi ta pordoná e hende, anto loke no ta fásil tampoko. No ta pasobra mi ta papia asina aki e ta fásil, pero mi ta pordoná, mi ta laga lòs, mi ta sigui biba sin e rabia. No ku mi a lubidá loke a pasa mi, mi no a lubidá, Mi ta kòrda loke a pasa mi, pero e no tin e peso di e sintimentu di doló mará na dje. Esaki nos por bisa tambe, señora Marilyn, ku si nos bai kue e parti di sintimentu, ta algu ku ku bo ta konsiente di dje i ku bo ta asept'é e ora ei anto pa bo por bai dor di e proses pa deal kuné. Sí. Pasobra den e revista ta bisa bo kinan ku emoshonnan ta inkonsiente. Pasobra bo ta ña bo ku hende ta bisa mira ki manera e kos ei a pasa mi a eksplotá i mi no a rekonosé mi mes mas. Juist. Esei ta un emoshon mi por mi por mi por Sí. konkluí akinan. Den otro banda den e revista ta bisa bo Wanneer Sra. Marlene a splika, bo ta konsiente, ke mi ta konsiente ku e kos aki a pone mi rabia, anto mi no ta eksplotá, mi ta keda e liña ta un liña hopi Hopi fini, señora fini. Marilyn. Bo sa, paso si nos para ketu atrobe wak, mi no por programá mi emoshonnan. Okay. Mi no por programá kon mi ta bai reakshoná ora e kos pasa. Mi por imaginá mi si tal tal kos pasa lo mi hasi tal tal, pero mi no por programá adelantá. Hopi bia bo no por programá pasobra bo no sa ki momento e ta bai pasa, bo no sa ku ku ki intensidat tampoko e ta pasa. Ora e loke pasa ei sosodé, e ora e emoshon ta sali. Anto e sintimentu ta bin despues ku ta keda ku e intensidat si òf no. Pero e liña ta hopi fini bèrdat. Importante ta pa nos rekonosé ora nos reakshoná ku e reakshon ei ke ta akseptabel si òf no, anto kon nos lo ke sigui. Kon nos lo ke sigui deal kuné? Den e revista e ta menshoná akinan ku bo por den e parti di e emoshonnan tin tres aspekto ku por menshoná den e parti aki, ku ta adaptivo, sosial i motivashonal. Mi pregunta ta pa ku e tres aki, promé ku nos ban amplia riba esakinan, mi por komprendé ku esakinan ta emoshonnan sekundario? Pasobra señora Marilyn a menshoná esun básiko aworati ku ta e tristesa, miedu, alegria, rabia. Sinembargo akinan ta menshoná tres otro ku mi por komprendé ku ta esnan sekundario. Sekundario. E kategorianan, nan a pone den kategoria no, adaptivo, sosial, motivashonal, pero tin diferente sintimentonan ku ta kai, por ehèmpel den e parti di adaptivo, pasobra e ta prepará nos pa akshon. Ke men ora ku si un kachó grandi grita mi, mi ta spanta. Ora mi spanta, mi ta aktua un manera ku eigenlijk mi mi aktuashon ta pa tres hiba mi mes den siguridat. Ke men mi ta skapa pa e kachó no morde mi. Esei ta e e emoshon sekundario. E manera ku mi ta reakshoná. M'a spanta, anto mi ta haña miedu eigenlijk. Anto e miedu ta pone mi aktua un manera pa mi pone mi mes un kaminda safe. Ke men nos por bisa, nan ta un dicho ta bisa na hulandes, actie-reactie. Juist, si. Men ta e reactie. E reactie riba e accion ei. Anto asina nos por wak, si bo bai analisa, tin mas ehempelnan ku bo mes por pone, an, ok, m'a reacciona asina aki ta pa, si por ehempel mi kiba mi dede, e kos ta kayente, m'a sinti doló. Anto kon mi ta reacciona riba dje? Mi ta hala mi man, mi ta bai hasi algu pa trese mi mes bek den un situashon safe. Mi ta kere ku nos Kreador a hasi esei pasobra e tabata sa ku e kosnan no por sigui eskalá bai pasobra nos komo hende lo no por lo no por soportá esei. Nos kurpa no por soportá tantu emoshon asina wantá. Awor ke ke nos por komprondé for di esun soshal? Manera akinan e revista ta menshoná den e emoshon sosial, e sinti si e parti soshal, nan ta komuniká nos intenshonnan i ta permití nos predisí intenshon di otro. Anto nan ta yuda nos atendé ku otronan. Ki nos por komprondé bou di esaki? Si mi sa ku un hende ta rabia pa algu, mi no ta bai hasi e loke ta pone e hende ei rabia. Mi ta tene kuenta kuné. Anto asina nos por komuniká ku otro, pasobra abo tambe sa kiko por ta ta hasi ami tristu, anto e ora bo no ta hasi esei. Anto e ora ei huntu nos por yuda otro kon pa atendé ku nos kada un, pasobra nos no ta igual, nos kada un ta reakshoná diferente. Yes, yes. Awor parando ketu riba e parti motivacional tambe, e ta bisa ki nan den revista, nan ta guia nos na un meta. Anto, di akuerdo ku varios outor, manera Paul Ekman i Daniel Goleman, e ta bisa, emoshonnan ta repartí den emoshonnan básiko i sekundario, manera señora Marilyn a a splika kaba. Pero komo si fuera nan tin un palèt di koló ku kolónan primario i sekundario. Dus pa rekonosé i siña nan kon pa dil ku nan ta permití nos tin relashonnan mas balansá i satisfaktorio. Awor señora Marilyn, tin diferente kos ku nos por kue den e parti aki. Pasobra mas leu den e revista e ta menshoná asta tambe ku un hende su seleber ta alkansá su desaroyo te ku aproksimadamente 25 aña di edat. Dus parando ke ta riba emoshon básiko, emoshon sekundario, dus aksi, reaksi, oke. Tur esaki ta un proses manera mi ta komprondé, oke. Awor, sinembargo, si un hende su seleber ta wòrdu formá te ku ora ku e tin 25 aña. Mi pregunta ta bin, e kos aki tin efektonan den desishonnan prematuro ku ta wòrdu tumá den edatnan yòn? Pasobra bo ta yambo ku hendenan, vooral den hóbennan, nan mi ku e un kos práktiko, hóbennan, estudio, karera. Bo ta studia, bo ta sigui un karera pasobra mayornan a bisa, no ta pasobra abo ke òf bo tin, bo paña bo ku asta konfushon di identidat, ken bo ta, hende hòmber òf hende muhé, no por sa bai den e área ei, pero bo por ñapu tambe ku yo ta kasa yòn, bo a kasa ku diesocho aña pa motibu di diferente situashonnan, asina por sigui menshoná tur. Sí, sí, en bèrdat Sientífikamente ta probá ku un hende su selebre ta kaba di desaroyá emoshonalmente ora di mas o ménos bintisinku aña. Naturalmente por tin variashon di esei, un tiki mas promé, un tiki mas lat, pero promedio ta bintisinku aña. E ta nifiká bèrdat, manera bo ta trese dilanti, ku ora nos para ketu un ratu na nos sistema edukashonal, nos ta ripará ku nos ta Obligá nos hóbennan na un edat hopi yòn pa nan skohe ki estudio, ki profeshon nan ke skohe pa bai studia. E momentu ku e hóben aki skohe ainda por ta e no tin su emoshonnan den balans. Pakiko, kon e ta motivá su eskoho pa bai studia ekis profeshon. Kiko ta e kosnan ke ta wak? E ta wak ku ta pasobra e esei e tin gana di hasi, e gusta hasi, ta algu ku ta interes'é di bèrdat profundamente òf simplemente e ta wak, an, un dòkter ta gana hopi sèn, na moda e papia mi no sa kuantu nan ta gana, pero e dòkter ta gana hopi sèn, ami ta bira dòkter. Òf un amiga a skohe òf un amigu ku un mei un studiante ku nan ta den mesun grupo ta bai studia tal profeshon, nan tambe ta skohe. Anto bo ta ripará e ora ei nos ta ripará ku durante e periodo di estudio Por ta nan ta bai encontra nan mes e ora ei cu e cos aki mi no gust'é, e cos aki no ta interesa mi at all, no ta loke mi ke eigenlijk. Pues e scogemento hopi trempan ei tin su consecuencianan cune. Mescos tambe ta conta pa matrimonio, ta pa bida nos ta scoge ora nos scoge pa un matrimonio. Pero ora nos ta asina yong, diesocho aña y tin bia bo ta tende hasta mas yong he, e emocionnan ainda no a caba di stabilisa, e celebro no ta completamente forma cu por trece cune den e matrimonio ei mas leu durante dje añanan bo ta bai haña konfliktonan simplemente basá riba kon nos ta deal ku nos emoshonnan. Por ta mi no konosé mi mes dje bon ei mes ainda ora mi ta tin binti aña. Ora mi tin binti kuater aña mi a haña sa, an okey, this is me. Esaki ta ami. Anto awo esei ta clash ku mi partner. Paso por ta tambe ta yòn, anto e tambe ripará, oh, this is me. Anto nos ta haña awo dos hende ku eigenlijk nos no konosé otro pasobra no ta asina e ta ta ora nan start. Ke men esaki ta mustra nos tambe ku nos tin ku para ketu i por ta papia ku nos yunan, papia ku hóbennan, duna informashon, e tipo di informashonnan aki hopi importante, kon bo ta manehá bo emoshonnan, kon bo ta wak an esaki ta rabia lié riba e área aki, kon nos ta komuniká, kon nos ta deal, kon nos ta yuda otro. Nos mester ta laga nos yam'é volwassen, adulto, nos mester ta adulto, pero si nos no maneh'é bon durante nos hubentut, nos ta bira adultonan tambe ku nos emoshonnan no ta stabil tampoko. Nos tin ku rekonosé esei e ora i buska yudansa. Si nos buska yudansa, en bèrdat por guia e proseso ei e ora pa e hende bai rekonosé, an, okey, ami ta E emocion aki di mi, mi tin cu siña deal cune. Si mi ta un hende cu ta rabia lié, ok, ban terapia con e ta e ta e ta existi. Nos ta bay terapia, bo ta hay un hende ta sinta combersa, ta splica bo e e detayenan di emocion, di rabiamento, duna bo tips, por ta train cu bo den un sesion con bo ta. eksperenshá, kon bo ta ekspresá i kon bo ta siña laga lòs. Awor mi ke mi ke bin bek riba e parti te pasa nos tin oyente ta bisando nos aki e ta bisa hopi interesante Renisca i Marilyn un saludo pa Hanna de Wind un saludo tambe pa Brian Philippi i tambe Picher Ravel ta bisa bon tardi e señor ta papia ku un stem ku ta duna un sintimentu di pas Amen un saludo pa bo Picher ok biniendo bek riba e parti Mi ke bai un poko mas profundo kon pa mi por rekonosé si mi ta stabil òf nò den mi emoshonnan. Pasobra, teorétikamente bèrdat e ta fásil pa nos por menshon'é. Sinembargo, ora ku bo ta bib'é e ta diferente. Por ehèmpel, señora Marilyn a, na inisio señora Marilyn a menshoná Ora ku un hende fayesé, bo ta ña bo ku e sintimentu i bo ta ña bo ku e emoshon i ku bo ta disidí di tuma ekis akshon. Pero bo ta ña bo tambe ku otro kosnan ku ta pasa bo den bida, oke, ku ta kousa hopi doló. Anto bo tin tendensia di sinti, laat mi pone así, mi ta kere ku mi ta papia den e forma korekto, bo ta sinti ku e kos aki ta stanka mi bida. E kos aki ta influensiá mi di un manera negatif i mi ta opta pa mi ponele opzij pa mi move on. Pasobra mi ta sinti ku e ta wanta mi. Foral den e parti di estudio, por ta e hopi a skohe ekis estudio, pero a resultá ku na kaminda e no ta manera e ta pensa òf el a verwagt. E ta kousa sierto emoshonnan. Òf divorsio a bini meimei. Awor, e efektonan òf e konsekuensia di esaki tambe ta trese emoshonnan ku bo ta sinti ku ta stanká bo. Anto a yega un kaminda ku bo ta bisa, Pa mi ta ok, mi ta opta pa mi pone nan opzij, pasobra e emoshonnan aki ku ta trese miedu, duda, tristesa, hasi mi depres, mi no ke nan, pasobra mi ke ta positivo. Dus mi no ke para ketu riba kosnan malu, mi ke tin mi mindset positivo. Sí, bèrdat. Loke nos mester tene kuenta kuné ta sí ku nos mester hasié, nos mester tuma desishon konsiente sí. Anto nos tin ku deal ku e emoshonnan. Sí, kon? Si mi eksperenshá ku e ta stroba mi, lo mi tin ku buska yudansa serka un hende. No tur bia e mester ta un profeshonal ku ta bai kobra bo bòshi sèn, pasobra esei tambe bo tin awendia ku bo tin masha hopi eksperto mes ku ta kobra bo bòshi sèn pa sinta kòmbersá. Pero si bo tin un hende di konfiansa ku bo sa e hende aki tin un trayektoria ku mi por konfia, ku mi sa ora mi sinta papia kuné e por duna mi konsehonan Kiko si pa hasi i kiko no pa hasi. Pasobra kita e peliger ora mi bisa mi ta pone e emoshon ei un banda pa mi no keda stanká. Mi ta pon'é un banda pero mi no a deal kuné. Na mi wak un ehèmpel, un hóben a skohe un estudio pa e bai hasi. Por ta e no ta tin tur informashon òf por ta e ta tin tur informashon wèl di kiko tur e estudio ta enserá, pero ora e kontenido mes di e profeshon ei e ta ripará despues ku no ta algu p'e. Bisa ok, no, esaki mi no ta sigui kuné. Nos tin ku para ketu einan ku e hóben aki no mester bai sintié ku el a faya. E ta pone opzij, e ta e ta e ta bisa ok mi no ta sigui ku esaki mas, mi ta hasi algu otro. Bon, pero konsientemente I'm ok. Mi ta ok, ami no falta nada. Esaki no ta nada pa mi, mi ta bai wak algu otro. Paso si si esei no sosodé, e hóben ei ta bai hasi algu otro paso e ta realisá wèl ku e studi aki no ta pa mi, pero un kaminda ta keda algu skondí ku e ta sinti ku el a faya. Anto, si e no rekonosé esei òf si un otro hende ku konosé hopi bon no rekonosé esei, e ta keda rasgonan atras ku despues por bai strob'é den kalke otro estudio ku e sigui. Esei ta hopi importante pa papia ku un otro hende ku por analisá, bo sa kon un hende ta papia, bo si bo ta di train pa bo tend'é. Bo ta saka afó ku tin tin algu ku e shon aki ta bisa mi ku ta oké pero no ta oké. E ta bisa mi ta oké pa sigui por ta pasobra e no ke eksperenshá e koe un bia mas ke el a pasa den, pero ta juist Esei mester ta rekonosé pa e deal kuné pa e por sigui, sin e parti ei ta strob'é. Pero e ta oké pa bo sinti bo desepshoná ku bo mes? Sí, komo laga. Pasobra tin hende ta bisa bo ku bo no tin mag sinti desepshon den bo mes. Bo tin mag sinti tur kos. Bo tin mag sinti tur kos. Si bo a sintié, bo a sintié tòg? E ta abo a sintié. E punto ta ku mi no mester keda biba ku loke mi a sinti ei. Mi mester atrobe. Mi no por duna tep kiko si bo tin ku hasi i kiko no, pasobra e ta meskos no ta konta pa tur hende. Ora bo sinta kòmbersá ku e hende bo ta saka afó, an, oke, por ta e hende aki e tin ku bai por ta buska un hòbi òf e tin ku bai kòmbersá mas aleu, e tin ku pordoná si e no a pordoná. Bo sa e ta e ta dependé. Si no e hende ta keda ku algu ku e ta keda un peso p'e, anto e lo bai strob'é despues. Por ehèmpel, no? Sí. Un hende Kon e ta ku strob'é despues? E pidi. Un hende ku, laat mi tuma un ehèmpel asina aki. Un hende ku ta ku a wòrdu violá, por ehèmpel. Un hóben a wòrdu violá, anto e kos ei ta algu masha hèftig, a impaktá su bida asina profundo. E hoben ora bo tende hopi biaha ta bisa si ta un mucha muhé, pasobra e ta pasa ku ku hende muhé i hende hòmber, pero laga nos ku e ehèmpel di un hende muhé, e no ta bai sinti, e ta bai sinti su mes kulpabel, pasobra e ta pensa lo mi a hasi un kos ku a pone ku e kos aki a pasa mi. Òf e despues e ta bisa oke e no ta haña su mes nèchi mas, pasobra e no ke pa e kos pasa kuné atrobe. Be. Si no deal kuné, e e mucha muhé aki òf e muhé aki ta keda ku e rekuerdonan òf e heridanan òf e sikatris souiso lo bo keda kuné, pasobra kalke herida por por laga un sikatris, pero e no ta hasi doló. E punto ta ora e sikatris keda ke ta hasi doló, mester deal kuné òf ta habié bèk Anto laga e kura di paden bin pafó, òf bo ta hunta zalf riba dje mes asina ei, pero bo tin ku hasi algu si pa e doló ei no t'ei mas. Anto e ta posibel. Anto e ora hende ta bai den terapia, anto bo ta mira despues di tempu el a deal ku e e emoshonnan, e dolónan ke keda tras ei, anto despues e ta un hende, wou! Pero bo no sa ku el a pasa e doló ei, el a deal kuné kompletu. Pero einan ta bini e pro e e e kos por ta ami no por a komprendé ainda, pero e proseso di deal kuné, pasobra tin moment bo ta kere ku bo a deal kuné, pero eigenlijk den realidat Bo a ponele opzij, sin sa. Anto einan mi ke mi ke un splikashon yori. Ban pone ku si un hende ta skuchando awor ku el a pasa den un proseso di doló. Algu a pas'é ku a kous'é hopi doló. Awor, pa e por sigui dilanti, e ta keda boost su mes ku pensamentunan positivo pa asina e haña e energia pa sigui bai. Mi pregunta ta yori den e proces ei, con bo ta deal cune? Dus e e e e manera cu e persona ta haci ta deal cune of e ta ignore? E proces ei mi ke sa, e liña fini di con deal cu e cos na e moment. Ora ora bo por ora bo deal cune cu bo haña bo confronta cu un situacion igual, bo por handle e. Bo por handle, paso e no ta hasi abo doló mas. No, mi ta bai un tiki mas leu. Hasta abo por deal ku un ku e momento ei ta den e situashon ei. Pero si bo no deal kuné, ora ku bo haña bo enfrentá òf konfrontá ku un situashon asina òf un otro hende ku ta pasando den e proseso ei, Bo no por deal kuné òf bo ta bai deal kuné salí for di un dje emoshonnan ei ku tin pegá un ka òf miedu òf asko òf rabia òf tristesa, un di nan. Ke men ora ku. Mi mi pasa den e doló ei, anto mi haña mi enfrentá ku un situashon ku mi tin problema kuné, eigenlijk un un lus òf un bèletje mi sirin bisa hey, m'a kere pero ainda mi no ta dje leu ei. Dus bai bèk e ora ei, anto mi ta bolbe bisa buska e yudansa. Papia ku un hende hopi bia Papia ku un hende, ekspresá loke bo ta sinti ei òf loke ba por ta loke ba eksperenshá ku bo no a papia over di dje kompletu, pasobra tin bia bo ta papia pero bo no a papia tur tur kos, tur detaye, ta keda manera un rais chikitu, un kaminda nan ei ku ta pòp òp asina aki ora algu sosodé. Papia, si bo tin ku kua emocion ku tin ku bin ariba, laga e bini, laga e aseptá ku un hende por konsolá bo, por duna bo un brasa, kere, pasobra tin hende ta bai kere dado momento nan a pasa asina tantu doló ku hende no stima nan mas, hende no ke pa nan brasa bo, mi sa bai yega topa hende ku bo ta bai bras'é, tin algu ku ta bisa No. Dus e hende por kere ku, hey, mi, mi por haña un brasa di un hende ku ke mi bon, ku ta kere bèk, ku e por. Awor señora Marilyn Desjori pa mi por komprendé un e proses ta aseptá. Aseptá bo mes e ora ku bo por ta tristu, aseptá ku bo por sinti bo desepshoná, ku bo por a faya, anto aseptá ku esaki tambe ta parti di bida, ha. Juist, aseptá. Otro kos, yora. Den nos kultura aki nan ta bisa hende hòmber no ta yora. Te nan mi ta kere bin bèrdat, pasobra kinan nos tin e kos ei fiel. Si e mucha hòmber kai, mira ki lanta riba pasobra hende hòmber bo ta. Sí, no ta, anto fe chikitu. Ke men ki nos ta hasi, nos ta kondishoná e mucha hòmber ora e ta bira un un hóben, hóben adulto, adulto, no ta yora. Kos tristu ta pasa, no ta yora. Kos tristu ta pasa, no ta yora. Kos tristu pasa no ta yora. Kiko bosnan ta kere ku lo pasa ku e hende ei despues di tempu? Lo yega un kaminda ku e no por Anto e no ta algu bon pa hasi pa kondishoná hende forma. Anto bo sa esei ta un esei ta un ehèmpel hopi komun no, pero tin esun tambe di Mucha muhé ku ta hari hari hari. Tambe tòg nos a tendé. Sí. Sí, se Ta keda hari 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 hopi paso sigur, no? anyway. Tambe dikon mi ta mi ta kontentu mi por ekspresá mi mi alegria anto e no ta nada malu e no ta nada malu nos mester siña deal ku kada un n'e momentu apropiá. No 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 judge, Sí. no huzga Huzga. hende basá riba ekspreshon di su emoshon. Pasobra bo no sa kiko e hende a pasa aden òf bo no sa kiko e ta pasando aden. Anto e ta Hopi bon ekspresá, punto. anto nos ta huzga. Mi ta kere e tin ke ber di aseptá individualidad tambe. Señora, mi mes no por deal ku mi emoshon. Ta p'esei mi a keda puntra kon deal, pasobra si ami no por deal ku mi emoshon, mi no por komprondé abo su emoshon. Mi ta trata bo manera mi ta trata mi mes. Ke men si ami no ta aseptá ku mi por tin miedu Of un hende homber. Si e no por acepta cu mi tin mag di tin miedu, mi tin mag di yora, ora cu bo mira un hende den e situacion, bo ta trat'é den mesun forma. Sí, bo ta bay trat'é como si fuera e ta un hende swak. Juist. Pasobra ta hende swak ta expresa nan mes di e forma ey. Corecto. Oyente feliz atardi. Feliz atardi. Loke cu ami ke bisa ta cu Hopi bia ora e hende emoshonal ei Ora ku e no por sigui funshoná mas, kiko e tin ku hasi? Ora algu pas'é, algu ka pas'é ku e no por a konfia niun hende bisende kiko a pas'é, anto kiko e tin ku hasi? Danki p'e pregunta, oyente. Señora Marilyn, kiko e tin ku hasi? Kiko e tin ku hasi? Difísil, bèrdat. Anto loke ta hasié mas difísil na serka nos, esei ta mi opinion personal, ta ku dor ku Kòrsou ta chikitu, anto hopi di nos konosé otro, tin bia e ta bira kasi imposibel pa bo haña un hende ku bo ta bisa e hende aki sí mi por konfia e doló aki, paso bo no ke pa e kos bai plama, hopi hende mester sa. E kontesta ta kasi oyente e ta hopi difísil pa kontestá, pero mi mi konseho ta tòg buska un hende. Mi ta kere ku mester tin un hende ku bo por konfia tòg ku bo por papia kuné bai den profundidat di bo kurason. Paso un hende ku emoshonalmente no por mas ta pasobra hopi tempu el a kròp kos òp manera nos ta bisa na hulandes. El a warda nan, el a schuif nan wèg. Anto ta yega un momento ku bo no por mas. Pasobra manera mi a bisa na kuminsamentu nos no ta kreá pa esei. Paso Bijbel mes ta bisa tin tempu pa kada kos. Tin tempu pa hari, tin tempu pa yora, pasobra Dios tabata sa ku nos tin e nesesidat ei, pasobra ta E a krea nos. Anto mi ta kere si e sa tambe e ora ei ku un kaminda tin un hende ku ami ku ta dje emoshonal ei, pasobra mi no a trata, mi no a verwerk tur e kosnan ku a pasa mi ei ku nan a bira dimas pa mi awor mester tin un hende ku mi por aserká. Anto mi ta bisa bo sa di e otro un banda tambe pasobra tin biaha abo mes ta mira un hende bo ta bisa bo sa e hende aki eigenlijk e mester di un yudansa. Pero tin mil i un motibu ku nos no ta dal e stap, nos ta tuma e kurashi aserká e hende, papia kuné, no no interogá, no interogá, papia, ke men den amor, aserká den amor pa e hende sinti ku hey, e ta komprondé mi, mi ta sinti mi safe, esei tambe ta hopi importante. pa un hende por expresá su emocion, expresá su sintimentonan profundo ke ta sintá kuné, e mester sintié safe. Si e no ta sintié safe serka un hende e lo no hasié ni maske kuantu e hende ei purba, e no ta hasié. Anto aparte di esei, señora Merely, un debilidad ta crea otro debilidad, berdad? Pasobra ami sa di hende di experiencia cu pa motibo cu bida a bay un sistema cu nan, pa nan survive den bida, nan a dicidi gewoon cu e cos aki mi tin cu pone opzij pa mi bira fuerte, si no mi no ta logra den bida. Sinembargo, e cos ey e ta crea otro debilidadnan pasobra dor cu bo no a deal por ehempel cu e rabia òf e tristesa òf e kos ku bo ta den, kiko bo ta hasi? Bo ta krea un mekanismo di protekshon ku ta krea un otro debilidat pasobra awor bo ta bira un hende defensif. Dus bo no ta bira un hende ku ta kla pa skucha pasobra awor bo ke bai defendé bo mes pasobra bo a skonde un kos aki banda pa bo por ta fuerte. Enton mi ta kere e liña fini ei ta algu ku bèrdat mester deal kuné. Nos tin un oyente ki nan ta bisa akinan, Kon bo por, wow, un pregunta basta tof. Kon bo por pordoná un hende ku a hasi bo hopi doló den seksualidat? E ta bisa, si. Anto e ta bisa tambe, kon bo por pordoná anto sin tene na dje i sigui dilanti. Dus mi ta kere e persona aki den e bida seksual el a haña hopi doló. Mi por kontestá asina aki, mi ta kere Dios a krea nos, anto den su palabra, mi no sa e versíkulo Sis, pero e ta bisa stima, no stima esnan ku stima bo so, pero stima asta. bo enemigunan. Stima asta bo enemigu. Anto si mi tradusi esei den e parti aki mi ta bisa esun ku hasi bo e daño ei seksualmente ta bo enemigu. Pero mi sa ku ta hopi difisil. E emoshonnan ke ta bin kuné, ke E emoshon, sintimentunan. si. Mi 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 por imaginá mi presis. Pero tòg e ta un eskoho ku bo tin ku hasi. E ta zona hopi imposibel, pero si bo no ke keda biba kuné, lo bo tin ku hasi un eskoho pa bisa, no, mi ta laga lòs, mi ta pordoná. Si no, kon mi bida lo ta verder yori? Mi no tin bida, pasobra e kos ei a pasa mi. Dus manera Sra. Marilyn a bisa, e yori e tin ke ber eigenlijk for di komienso te fin e Dios meimei di bo bida. Sí, Pasobra sigur. sin Dios bo no por ta. Dios ta e No. outor di e ser humano su emoshonnan. Exactamente, Dus juist. te por yuda bo dil. Anto Sra. Marilyn a menshoná un kos klave. Mi ta kere pordon bèrdat i e ta bíbliko, e ta un Exacto, eskoho sí. lòs for di e hende pa bo haña e sanashon. Mi ta kere e ta e aseptashon tambe. Exacto. I sin sinti i sin kuminsá kulpa bo mes ku atrobe ta konsekuensia di dolónan ku bo no a dil kuné. Juist. Anto kere Dios sin niun reserva. El a krea bo perfekto, e kos a pasa bo, Pero den Dios su bista, ketu bai bo ta e mesun kriatura presioso ei. Ketu bai bo ta preti wowo di Dios. Ketu bai e stima bo mesun tantu. E no, Dios no ta kambia. Hende ta kambia, pero Dios no. Anto su palabra tampoko. Anto si e ta para den su palabra, e ora ei Dios ta para tras di su palabra. E no ta fácil. E ta zona fácil, nos por papia fácil, pero e no ta fácil. E ta difícil, pero e ta un eskoho. Anto ku bo ta koné ku Dios, anto no tin bèrgwensa. Exacto. Aseptá ku abo no ta e úniko. Exacto. Tin mas mesun kos ku bo, pero ta dor ku bo no a papia, bo no sa. Anto hopi bia berdad, ora ku bo uit bo mes ku hende, bo ta yama pa kontenta bisa bo, ey mi tamba pasa den e koki, anto e ta manera duna bo un alivio den bo kurason. Aha, juist. Akinan. Anto, sorry, un rato, anto esei mi ta haña un tiki un lastima atrobe ku dor ku nos ta asina Chikitu akinan e kren ta ta hopi limitá hè ku paso na un pais mas grandi por ta mi ta uit mi mes anto mi ta biba den un otro un stad anto hende no sa ta ken mi ta mi ta keda anónimo pero akinan hopi bia e no ta bai. No. Oyente feliz tardi den nos recta final aki so nos tin ku clausura feliz tardi. Sí, bon tardi, hermana Boltier, bon tardi, señora. Tene, e teksto ta den Mateo 5, 44. Hopi danki. Danki. Na orde. Mateo 5, 44. Danki oyente pa yuda nos ku esaki. Anto finalisando, den e revista e ta menshoná ta esensial pa komprondé ku kada emoshon ta nesesario pa mantené un balans den nos bida. Nos mester di nan pa nos eksistensia, pa nos sobrebibensia i nos Kresementu. I ta hopi importante, básiko i saludabel pa nos pèrmití nos mes sinti nan. Kier men, pèrmití bo mes, manera señora Marilyn a menshoná, ta tristu, ta rabiá, ta sinti bo desepshoná, ta sinti bo kontentu. No ta emoshonnan kontentu so ta bon. Tur emoshon tin su moment. Anto ta sigui bisa akinan tambe, pa nos finalisá ku esaki, miles di aña pasá e sabio a skibi e dicho aki. Señora Marilyn, bo por lesa huntu ku nos. Bo tin den Predikador, kapítulo tres, versíkulo unu te ocho. Ki ta bisa? Bo E ta bisa, Tur kos tin su ora i su tempu. Tur kos aki na mundu. Ora pa nase i ora pa muri. Ora pa planta i ora pa koba saka fo'i tera, ora pa basha abou i ora pa konstruí, ora pa yora i ora pa hari, ora pa tene luto i ora pa balia, ora pa brasa otro i ora pa kita fo'i otro, ora pa buska i ora pa resigná, ora pa warda kos i ora pa tira kos afó, ora pa sker kibra i ora pa drecha. Ora pa keda ketu i ora pa papia, ora pa stima i ora pa odia, Ora pa guera i ora pa pas. E ta Predikador tres, versíkulo un te ocho. E men, e ta bíbliko si nos eksperenshá laga sinti e emoshon. Anto tin ora pa kada kos. Punto ta, no keda den dje. P'esei e ta bisa tin ora. Ke men, esun ora ei bo ta den, pero e otro ora bo mester den Un ora bo ta den e parti negativo, e otro parti bo ta den ora den e pa den e otro ora bo ta den e parti positivo. Anto e ta hopi importante pa nos keda den e parti positivo mas largo posibel i ménos den esun negativo. Yes. Anto, e revista ta bisa, Hopi bia e difikultatnan ta den e echo ku nos no sa kon identifiká i dominá nos emoshonnan. E situashon ta lanta miedu i ansiedat, kual ta pone nos dil kontrali kuné, pero e mal maneho aki por kousa strès i situashonnan di konflikto ku esnan rònt di nos. Pero, e revista ta bisa, Hasi un un hasi un biahe den bo paden i deskribí e emoshonnan ku ta predominá den bo bida awe. Puntra bo mes, Dikon mi ta sinti asina aki? Kiko a hiba ku mi ta sinti asina aki? Kiko ta e kos ku ta influensiá mi? Kiko ta dominá asina tantu? I bèrdat, tin ora bo ta sinti ku bo rosea ta bira asta manera kòrtiku den e proses pasobra bo ta bisa bo no sa kon sal afó. Sinembargo, manera nos a lesa, Señora Merlin a tambe menshoná, buska Dios den e moment ei. Uit ku Dios ku henter bo alma i bo kurason i pidi Dios ku ken bo por desahogá bo kurason, ku ken bo por konfia lokual ku bo ta sinti i no ten'é pa bo so. Anto e ta okey ku bo ta sinti bo e forma ei pasobra bo ta hende. Aseptá ku bo ta ser humano, bo no ta un robòt, Bo no ta un computer, dus e ta ok. E no ta mará na bo posishon, e no ta mará na bo estudio, e no ta mará na bo seksualidat. E ta mará na e echo ku bo ta un ser humano kreá pa Dios, stimá dor di Dios, pues balorá, stima bo mes i e ta ok pa bo sinti emoshonnan. I nos ta finalisá ku Proverbio kapítulo unu versíkulo sinku i e ta bisa, sera, e ta bisa asina aki, tambe, tambe, Tambe e proverbionan aki ta laga e hende ku ta sabí kaba amplia su konosementu i esun ku ta inteligente kaba nan ta duna direkshon. Yes, bo a tende? Pues si bo a haña e tema aki interesante, bo ke sa mas di e tema aki, buska bo revista Prioridad den e luna di mei. Danki pa sintonisá nos awe tardi. Abo ku ta sintonisando nos for di Aruba, bo por komuniká na sinku ocho kuater sero tres bia shete, ha, pasa na Mishon Adventista Aruba na Kaya Pos Chikitu 47 A. Si ta na Boneiru bo ta sintonisando nos, bo tin ku pasa na Kaya Pos di Amor number unu. Buska bo revista Prioridad. Komuniká na shete nuebe seis sero nuebe diesun. I na Kòrsou aki bo por app na seis ocho sinku kuater sero trinta i shete. I Picher Rival ta bi, Ravel, sorry, ta bisa nos, Hopi bon mes e programa ta ekselente. Aki ta aki na Hulanda mayoria sikólogo òf dòkter ta slapel òf otro kos mas peligroso nan ta duna bo ku ta has ku ta hasi bo mas daño. Asina. I nos tin otro ta bisando nos amen. E ta un bèrdat. Si ta ora ki bo sintonisá, wak e grabashon bèk for di e plataforma ku bo ta sintonisando nos. Bo san ku bo ta sintonisando nos for di ATS TV, aserká Steven pa bo por haña bo revista Prioridat. Ami Reniska tabata un plaser pa mi ta huntu ku bo. Danki señora Marilyn pa ta huntu ku nos awe tardi i nos ta topa na Siguiente edishon na e mesun ora, na e mesun emisora, ami ku bo lo topa ku bo revista Prioridat. Chau chau. Prioridat, e revista number un ku e edishon nobo nobo di e luna di mei, intitulá Emoshonnan, nan ta bon òf malu? Den e luna di mei aki nos lo papia di algun tópikonan manera, Ellen White òf Charles Darwin, ken tin rason? Bo tin gana di sa? Òf tambe nos lo papia di e puntonan klave pa felisidat integral i tambe otro tópiko ta Matrimonio, un fábrika di biuda? Tur esaki i mas den bo revista di e luna di mei. Pa pregunta semper òf pedido, app nos na 685 40 37. Skucha nos live tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i wak nos live riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Good afternoon.